Halo teman-teman, selamat datang dan jumpa kembali ya di channel Perbaungan Tutorial, channel yang khusus fokus membahas seputaran tutorial. Pada video kali ini saya akan kembali membagikan informasi tutorial kepada kalian cara membuat efek suara di TikTok. Nah, nanti kita bisa membuat efek suara yang lucu-lucu di TikTok ya. Fitur ini adalah fitur terbaru yang disediakan oleh TikTok. Kalian dapat simak informasi tutorial selengkapnya di video ini. Jangan kalian skip-skip nontonnya, tonton sampai selesai biar kalian paham dengan tutorialnya. Bagi kalian yang sudah menonton sampai selesai, saya ucapkan terima kasih. Dan saya doakan semoga kalian sehat selalu dan rezeki kalian bertambah ya, amin. Namun sebelum lanjut, bagi kalian yang suka dengan video-video yang ada di channel ini, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share video-video yang ada di channel Perbohongan Tutorial ke media sosial yang kalian miliki ya, agar kalian tidak ketinggalan updatean video-video terbaru dari channel ini dan teman-teman kalian yang lain tahu apa yang kalian tahu. Oke, langsung saja kita ke tutorialnya. Bagaimana caranya membuat efek di TikTok ya. Oke, kalian pastikan kalian sudah mendownload aplikasi TikTok yang versi terbaru ya teman-teman, yang versi paling baru. Karena versi paling baru disediakan fitur efek suara ya oleh aplikasi TikToknya. Nah, ini langsung saja kita buka aplikasi TikToknya. Langsung saja kalian klik yang tanda tambah ini ya, atau buat video. Kemudian kalian unggah, misalkan terserah kalian ya ingin unggah video atau unggah gambar. Nah, sebagai contoh di sini saya akan unggah sebuah gambar aja ya. Misalkan gambar baju koko ini, kemudian klik berikutnya. Nah, misalkan sebagai contoh di sini saya ingin membuat efek suara, saya akan coba menjual baju koko ini ya. Tapi suara saya ini dikasih efek. Nah, bagaimana caranya? Setelah kalian mengupload atau mengunggah video atau foto, dalam hal ini saya mengunggah foto ya, langsung saja kalian klik di sini ya, tanda ini. Kemudian ini ada menu sulih suara teman-teman. Kalian tinggal klik aja menu sulih suaranya. Nah, nanti akan muncul menu seperti ini. Nah, ini nanti kalian tinggal ketuk atau tekan lama untuk merekam suara kalian ya. Ini silahkan kalian rekam suara kalian, kalian ketuk, setelah kalian tahan sampai lama, setelah kalian selesai merekam baru kalian lepas. Oke, saya akan coba merekam ya. Halo ibu-ibu, ini adalah baju koko yang murah, silahkan dibeli, harganya murah. Ayo dibeli, silahkan, murah saja. Oke, misalkan sebagai contoh saya sudah merekam suara saya ya. Langsung saja kita klik simpan. Nah, di sini saya akan membesarkan suara saya ya. Ayo dibeli, silahkan, murah saja. Halo ibu-ibu, ini adalah baju koko yang murah, silahkan dibeli, harganya murah. Ayo dibeli, silahkan, murah saja. Halo ibu-ibu. Itu adalah contoh suara saya yang asli ya teman-teman. Sekarang kita akan coba merubah suara asli saya menjadi ada efeknya. Nah, langsung saja kalian tinggal klik efek suara di sini. Nah, kalau kalian sudah merekam, otomatis ada menu efek suaranya aktif seperti ini ya. Nah, kalian klik. Nah, di sini banyak sekali efek suara ya, dari tupai, bariton, mic, kemudian mega pick, robot, baterai D, dan lain sebagainya. Ini semua efek-efek suara yang bisa kalian gunakan. Nah, sebagai contoh saya akan menggunakan suara tupai ya, seperti ini. Oke, sekarang kita coba besarkan suaranya ya. Silakan, murah saja. Halo ibu-ibu, ini adalah baju koko yang murah, silahkan dibeli, harganya murah. Ayo dibeli, silahkan, murah saja. Oke, saya akan coba rubah suara lagi, efek suara yang lainnya, misalkan ini. Ayo dibeli, silahkan, murah saja. Halo ibu-ibu, ini adalah baju koko yang murah, silahkan dibeli, harganya murah. Ayo dibeli, silahkan, murah saja. Halo. Oke, seperti itu ya teman-teman, suara yang sudah kita berikan efek dari suara asli kita, kemudian sudah berubah diberi efek seperti yang tersedia di fitur terbaru aplikasi TikToknya.
Udah teman-teman, gitu aja ya cara memberikan efek suara di TikToknya. Semoga tutorial kali ini bermanfaat bagi kalian ya. Jika ada kekurangan saya mohon maaf. Sekian dan terima kasih.